Vinn vizite isi. Mo ti bien anvi vinn sur les lieux. Mo inpe boukou inpresione, hein. E pa totalman pozitivman, mo bien dir. Mo bien inpresione par kantite terin ki pe done pou sa proze otelie la, e ki kantite li vinn lor laplaz. Bon, la mo tann dir ki kot inn met baraz lor laplaz, anverite, terin lotel la aret avan. Sa mo sipa par prekosion, sipa ki, zot pe met, me li pa bon. Parski li inpresionan, hein, la, kouma dir, vremem, inn pran tou sa distans laplaz la. Donk, mo bien inpresione, ena boukou pwin a eklersi. Bon, mo pa ankor ariv a enn bon konklizion dan mo prop latet. Mo bizin gagn sa rapor EIA dipase la. Mo pou al fouine dan lezot laspe. Sheraton ki oule fer enn lotel, me Sheraton pa enn badinaz. Sheraton enn bann gran senn dotel internasional. Zot pa pou rant dan kiksoz kot zot pou al kas lagel brik. Me mo etone. Fransman, sit la, li pa ideal ditou pou enn gran lotel de sa klas la. Donk, ena boukou pwin dinterogasion, hein. Mo bien kontan mo'nn vini, mo'nn gete. Nou a resoulev li pli divan e sertennman mo pou revinn lor tou bann detay dan lapres.